Pageh-pageh ka Lobok Gangang Aluang, mudiak ranah nan rancangke. Kok maengong ka tanah lapang, maijau rumpuik dipandangi. Iyo, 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 batua, Pan. Batua. Kok dietong-etong bana, Mamak oi, mande sapantun tanaman tak bapaga. Itik jo ayam ka mangake, kambiang jo jawi ka mamijak. Urek layu sulah oi, batang tajongkang, kaloloi mande jadi tanah, masulah oi. Iyo. Abah ando, indak ado mambawa oto lai. Kalau dahulu mambawa oto lai barasaki. Kalau kini? Kalau kini ko buliah dikatoan tiok rumah tu lah punyo kandaraan. Ah, ado nan ka den tanyo ka Bando. Kalau seandainyo awak mambawa oto tibo di pasawangan minyak ko abih. Ah, solusi dek awak maso oto ko bisa yo bajalan. Supayo bisa bajalan, iyo, minyak abih, tentu tanago awak diperas. Baa caro, eh? Didorong. Ah, iyo lamo di oto sabando. Ah, didorong. Sama rumah mah, idak kue itu mah. Minyak lah abih, awak ingin yo maju ka muko. Ah, pernah den batanyo ka supir oto, baitu apabilo kito kalua daerah, tibo di pasawangan abih minyak. Awak inginnyo bajalan, ah, solusi no. Gilo urang mah, baa caronyo lo. Ah, dek rumah tu mah lamak, iyo urang tu bando mah. Didorong oto ko mangkonyo sampai juo banda. Ah, iyo. Assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Tampan. Tampan. Dari ma Tampan tadi, ha? Ado Kabuik, ado Marjali. Iyo, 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 iyo. Saya tadi lagi keliling-keliling, lagi kampanye, Bun. Apo nan kampanye, kampanye, Bang? Kampanye. Urang lah siap pamilihan, Pan. Apo kampanye apo juo lai? Ini tidak. Kampanye itu lah siap, Tampan. Apo nan ka Tampan kampanye lah itu lah. Jadi saya kampanye itu tidak ada hubungan dengan pemilihan. Ini mengkampanyekan My Darling. Wis. Yang My Darling ko lah itu Tampan ka? Kekasih yang terdekat. Kekasih nan paliang dakek. Itu menurut Jali. Kan nyo utak tak ado sulah, lah gaek awak nak kekasih yang dakek. Yo lai anaknyo di dalam hiduik ko ampek yang harus wak kana tu sulah. Oh. Partamo, umua bara nan abih, bara nan tingga. Nan kaduo, bara ko amal tapabuek, bara doso takarajoan, tu harus wak kana tu. Ndak my darling, my darling, tu sudah dah. Kabuik kan suuzon begitu. Ndak suuzon tu, Pan. Tu nyato, tanyolah ka nan tuo-tuo. Jadi begini, my darling itu bukan kekasihku, bukan begitu. Bahasa Inggris jo itu. Memang bahasa Inggris, tapi yang saya maksud itu kampanye tentang my darling, masyarakat sadar lingkungan. Oh. Jadi, ibaratnyo penyuluhan atau imbauan kepada masyarakat, Tampan Maya. Itu penyuluhan. Kalau my darling ko, masyarakat sadar lingkungan. Lingkungan. Nah, kalau di segi ndak sadar ya, Bang? Ndak sadarnya mabok dia. Jadi, maksud saya begini, Bun. Kan sekarang ini, apalagi sekarang musim berkabut. Ya. Iyo, dari dulu. Kalau di rumah den dari dulu bakabuik, 20 tahun yang lalu bakabuik di rumah den, Mampan. Itu kabut berumah di sana. Maksud saya itu, Bun, udara kita itu tercemar. Oh, diasuak pemekaran di Pekanbaru, Nampan. Nah. Tapi sapandai-pandai hari galok nan lai di Ampan. Nah, iyo, itu. Merusak. Nah, jadi persoalan pencemaran udara. Iya. Pencemaran lingkungan itu tidak udara saja. Contoh? Ah, pencemaran tanah, pencemaran air. Jadi, banyak sekarang kegiatan-kegiatan masyarakat itu yang mengarah mencemarkan lingkungan yang akhirnya akan mambuek kumuh kampuang atau lingkungan, Ampan. Itu. Contoh di rumah-rumah kini, Ampan, kok sarok pacampak se masuk banda. Tumpuannyo ka muaro. Nah. Kumuh. Jadi, menurut hasil survei saya, nah, ini survei nih, saya survei lo, gitu kan. Dulu, bandar itu isinya air. Kini ko, Pan? Sekarang kertas asoy, plastik asoy. Ah, itu perlu diimbau masyarakat, awak ko, Mampan, jan mambuang sampah yo ka banda, sagalo macam, Mampan. Pampers. Pamper yo, Mampan. Jadi, Tampan, ambo mancaliak di daerah di Jakarta, Indonesia lah khususnya. Indonesia ko termasuk sampah yang paling banyak. Paling banyak, terbesar. Nomor 2 di dunia. Marjali. Untuk mengatasi sampah-sampah tersebut, tentu solusi awak jo masyarakat. Ah, murah, ado solusi mah rumah. Kalau seandainyo mambali kerupuk, awak pakai asoy, nak jan tercemar, nak limbah segala macam, dimakan jo asoy-asoy itu. Baa kiro-kiro? Enggak, jadi Marjali ini dia ngomong melihat Jakarta. Iya. Ke Jakartanya nggak pernah, kapan lihat Jakarta? Emang lihatnya di mana? Di TV? Kalau di Minang ko, Pan, maambiak contoh satu ka nan sudah, mancaliak tuah ka nan manang. Benar. Dengan adonyo kajadian di daerah pusat Indonesia, tantu Jakarta. Oh, sampah nomor duo di dunia. Untuk Ribuan ton satu hari. Untuk mengatasi sampah. Pusat itu barasih, bersih pusat itu. Yang nggak bersih itu di bawah pusat. Ini jadi kadang-kadang nggak paham. Kamu ini saya benar loh ngomongnya begitu. Jadi, untuk mengatasi sampah ko, Pan, tiok-tiok urang balanjo di lapo atau di kadai, di waruang ka jadi. Iya, terus, terus. Pakai kantong asoi. Kantong asoi kecik. Iya. Bali kerupuk jangik, oh, kantong asoi isi masuak. Ah, tu ah. Kalau bawa kantong asoi, kantong kresek, asoi aja sekarang dipajak. Gimana orang bawa kantong asoi, semuanya biayanya mahal. Jadi, sekarang itu yang penting yang perlu kita ubah adalah budaya perilaku. Tingkah laku, akhlak, nan, Pan. Perilaku. Ah, Tampan. Kok ado cewek manelepon lah. Astagfirullah. Ingat umur, Jali. Iya. Ah, ingat umur. Jadi begini, Bun. Yo, ko sadang maurus tanah di Kampuang Jua ko ini, Bang. Iyo, iyo, iyo. 2 hektar satangah ka dijua, Eh, tuan tanah. Ya, iya. Ah, sabar tadi. Jadi banyak bisnis gitu, Bang. Tuan tanah, HP berdiri dibilang nyambung. Orang tahu itu orang belum nyambung, HP-nya masih berdiri, udah ngomong. Eh, tuan tanah. Eh, jadi, Ah, jadi, Bang, terus. Saya itu kampanye loh, Bun. Ah, terus? Masuk kampung, keluar kampung. Apa tanggapan lingkungan? Nah. Lah, orang kampung, kan? Jadi, Bun, ketika saya kampanye itu, saya lihat situasi. Oh, lain ndak ka Ili Banda Mudiak Banda lo, Tampan, mancaliak situasi? Oh, Ili Banda Mudiak Banda, emangnya saya apa, training center? Tapi survei. Apa? Survei, bukan training center saya, Ili Banda Mudiak Banda, bukan begitu. Nah, masih banyak kebiasaan masyarakat kita buang sampah ke sungai. Kebanyakan. Ke bandar, kebanyakan. Ke drainase, iya, begitu kan? Nah, itu kan mereka belum sadar akan lingkungan. Iyo, buruknya nampan. Kemudian lagi, yang perlu kita pahami, di mana pun kita tinggal, harusnya kita harus menyediakan 30% lahan hijau. Di mana tinggal harus menyediakan lahan 30% lahan hijau. Contohnya, tangah lauik ya tinggal, Pan. Jangan di tengah laut, kita kan bicara tentang daratan, bukan laut. Kabut. Nah, Kabuik kadang-kadang jo di lauik jo daratan babeda. Ndak, kecek Tampan tadi kalau di ma awak tinggal terus menyisihkan lahan 30 hektar untuk lahan hijau. Lahan hijau. Ah, tinggal tengah lauik, wak. Contohnya, mau bikin rumah, gitu kan, nah, 30% dari lokasi rumah kita itu harus ada lahan hijau, gitu kan. Mau bikin komplek perumahan, 30% harus ada lahan hijau. Mau bikin kota, 30% harus ada lahan hijau, begitu. Nah, karena yang hijau itu penting. Kenapa tidak penting? Kenapa penting? Kalau tidak ada yang hijau, tak enak, Pak. Mata kita nggak pernah hijau. Iya. Jadi, kan paham kan apa itu, my darling? Paham. Paham, Pak. Jadi, ya, orang bicara, my darling bukan kekasih, masyarakat sadar lingkungan. Coba lihat, saya tadi kan masuk kampung, keluar kampung, Bu. Jadi, kebanyakan sekarang masyarakat ke sawah, ke ladang bertani, sekarang sudah berubah ke era modern, sudah meninggalkan hal-hal lama dan tidak ramah lagi dengan lingkungan. Jadi, kalau dapek awak di lingkungan harus ramah, nak, Pak? Harus ramah. Dengan lingkungan kita ramah, iya, dengan orang kita ramah, dengan makhluk kita ramah. Ah, basuo, Pak, kecek-kecek, Pak. Hewan, Bang. Basuo, Pak, kecek-kecek. Apa? Jan barubah muluik dengan ati. Nah. Harus ramah awak. Iya. Amak ang, amak den, adiak ang, adiak den, dunsanak ang, dunsanak den, bini ang, bini den, je lah. Itu ramahnya beda. Kalau ramah itu artinya sopan santun. Kalau begitu mah ramah itu rajin menjamah. Bukan masuk lagi, bukan begitu. Nah, biar aja lah, kabut jangan ikut-ikutan seperti itu. Nah, jadi begitu, Jali. Kita mulai dari diri pribadi kita, dari kelompok-kelompok komunitas, di mana pun kita lihat, bagaimana membiasakan hidup bersih. Oh, itu iyo, Pan. Ndak ka mungkin lo, awak ndak ka kumuh-kumuh panjang sadang, Pan. Contohnyo tingga di pondok, harus barasiah, yo, Pan. Nah. Ndak ka mungkin samo lalok jauah, yo, awak dah. Nah, hidup bersih itu dimulai dari badan. Iya. Gitu kan? Iya. Jadi bukan berarti kulit itu harus putih dan tidak boleh hitam seperti kabut, bukan begitu. Bersih gitu contohnya. Bersih lingkungan. Kalau nan barasiah ko, nan kumuh ko tantu dibuang. Dibuang, buang. Nan kotor ko tantu dibarasiahan. Nah, gitu. Baa caronyo rancak, nah. Iya. Jadi, my darling itu bagaimana lingkungan kita tempat tinggal itu asri serasa. Asri. Asri itu apa? Barasiah, aman, nyaman, bersih. Asri. Ya. Asri ko nama ko? Itu anak pik lutut yang tinggal di sebelah rumah kabun. Oh, nah itu. Asri, asri, asri itu maksudnya itu hijau berseri begitu lingkungan. Ah, paham kan? Semarak ya? Nah, umpamanya kita berjalan, ada nampak puntung rokok, kita ambil. Sadar lingkungan. Gitu. Kesadaran timbul dek awak, tapi anggapan urang baa, Pan, nampak tonton dicampakan tu, Pan, nak gilo lah kecek urang beko, Pan. Nah, itu kan penting, Bud, ya. Nah, umpamanya saya pergi ke masjid, umpamanya, karena kemudian ada asoy berserak, saya ambil. Gitu. Kalau kemudian sudah saya ambil asoy itu, saya suruh terbang. Ah, disuruh Jali melihat asoy terbang.